Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nyang ulôn tuan muliakan Abu Rohani di rumoh ma'a keuluwarga. Nyang ulôn tuan muliakan keupada Rais Am ma'a keuluwarga. Dan diikuti keupada seuluruh dewan guru. Dan nyang ulôn tuan hormati keupada dewan hakim nyang insya Allah siat teuk akan geuhakimi ulôn tuan. Dan nyang ulôn hormati cit keupada kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang beubahgia, dan nyang hana tuwoe keupada seuluruh peundeungar Radio Diraja FM di mana pun anda beurada. Hadirin, setiap geutanyoe nyoe akan jeuet keupada seurang peumimpin, beutôi? Na nyang peumimpin rumah tangga, na nyang peumimpin gampông, na nyang peumimpin keucamatan, propinsi, kabupaten, bahkan peumimpin nanggroe, Teungku. Nyang geutanyoe kheun raja ataupun presiden. Akan teutapi, di saat geutanyoe ka jeuet keupada seurang peumimpin, nyang peureulée that na bak jiwa seurang peumimpin nyoe adalah adé, Teungku. Maka sigohlom jiôh tanyoe peugah teuntang adé, beutateupeue ilée peue tra nyan adé. Peue adé ka na adé? Ha, adé meunurot bahasa adalah wada' syai' fil mahalli. Taleutakkan sesuatu bak teumpat droe, nyan nyang geukheun deungon adé. Seudangkan adé meunurot syar'i, seunantiasa tabeupihak keupada nyang beutôi dan taputuskan huköm deungon huköm Allah. Karena Allah adalah zat nyang paleng adé, huköm Allah adalah huköm nyang paleng adé, maka keuadelan tok na bak huköm Allah. Lôn ulangi sigoe teuk, keuadelan tok na bak huköm Allah. Tapi le that aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang ka geumumat keupada huköm nyang jipeugét lé manusia, Teungku. Le that ureuëng-ureuëng geutanyoe nyang ka geupeugang keupada huköm nyang diciptakan oleh manusia, Teungku. Nyang jiboh nan HAM. Nyang lucu jih huköm HAM nyan, awak cok boh manok, ipoh hana lé teupiak. Awak cok boh iték hana meusapeue pih. Hai nyoe, ci neueu nyan awak cok péng nanggroe nyan. Meuploh miliar korupsi péng nanggroe. Mantong santai-santai keudroe. Iduek di ateueh kursi, singlet gaki, pakèk bajèe-bajèe meudasi, duek bak keudè kupi, item kupi lom. Meutroe paléh. Nyan lagèe-lagèe nyan, na adé? Hai, na adé? Seuhingga rakyat Aceh uroe nyoe ié geujieb teurasa duroe. Bu geupajoh hanjeuet lé keu asoe. Maka bak peurtemuan kali nyoe, teugugah até ulôn tuan untuk lôn peutupat saboh ceurahan singkat nyang beujudul Keuadelan nyang Harus Dipertanyakan. Jinoe cit takalon keulayi feureuman Allah dalam Al-Qur'an, "Wa iza hakamtum bainan nas," kheun Allah, "an tahkumu bil adli." Apabila kalian memutuskan hukum di antara manusia, hendaklah kalian putuskan dengan adil. Nyan nyang geumaksud adil lam Al-Qur'an inoe, Teungku. Adil seucara syar'i, taputuskan hukum dengan hukum Allah. Nyoe nyang geumaksud inoe. Tapi ureuëng tanyoe jinoe, kiban lé lôn peugah, klo-klo mangat, Teungku. Pakon meunan lôn peugah? Boh neukalon jinoe Aceh dumna ka goyang aye kah? Hukum syariat meusoe pakoe dah kah? Nyang kaya-kaya laju, nyang gasien meutabé laju kah? Bèk lé lôn tanyong. Lam kantô peumeurintahan nyan na awak teutakkan hukum? Dum, Teungku. Dum hakim-hakim, kazi-kazi nyang meutupiah lam kantô nyan. Tapi uroe nyoe kok awaknyan teunang-teunang mantong. Seuakan hana keujadian sapeue. Maka uroe nyoe hana patôt lé teuhôi awaknyan hakim peuneugak keuadelan. Pih peue cit nyang paih teuhôi, hakim ada lagi. Maka watée ijak awak korupsi lam kantô nyan, alasan barangkapeue lé, hana peureulée teupeu lom. Iba péng saboh tak, geutheung, geutheung ijak, ka nyoe. Ijok bak Pak Hakim jameun jinoe, "Ini mau, Pak Hakim." Pak Hakim tuah nyan pih watée geu péng, bèk lé, péng na neuteu'oh lé. Péng, money, money. Geutha gura, péng hana geuteu'oh ureueng nyoe, kiban lé lôn peugah. Nyan, nyoe péng. Neujak bak koperasi, neubloe kueh, geubalek 500, maka nyan péng. Maka Pak Hakim meutuwah nyan meunan cit. Watée geu péng saboh tah, meuputa-puta, meuputa-puta, phok teuduek. Cara teuduek teubiet su bak babah. Kami hantu puwoe lom, ada lagi. Maka uroe nyoe lôn boh nan hakim-hakim ada lagi. Hai, meunyoe mantong sabe-sabe lagée nyan neuputuskan huköm hai Pak Hakim meutuwah, droeneuh saban cit lagée pancuri nyang korupsi péng neugara. Hana toe-toe gaji buta, padahai gaji droeneuh ubé raya. Hana guna titel haji, nyan peci ulée ho keuneuk ba. Nyoe teungku, meunyoe mantong neukorupsi, neusut peci beulak Honda. Meuhan neujok keudeh peci, keulapék kuali mai darah. Nyoe teungku, panah teuhai. Kana adé nyoe meunoe teungku ka. Ijih na adé, adé ngon Allah. Na adé, adé ngon manusia. Adé ngon Allah sebagaimana adé ngon manusia lé phon. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran. Nyan neueu laju dalam surat An-Nisa. Sebahagian ayat 135 nyan posisi paleng ateueh. Halaman 100 nyan inan meutuléh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, kunu qawwamina bil qisti syuhada'a lillahi, walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabina. Iyakun ghaniyan aw faqiran, fallahu aula bihima. Wahai ureuëng-ureuëng nyang beriman, kheun Allah, jadilah gata selaku peunegak keuadilan, menjadi saksi karena Allah, walaupun keudeh teuhadab droe keudroe keuh, walaupun keudeh teuhadab ureuëng syik droe keuh, walaupun keudeh teuhadab syedara droe keuh. Apabila dia kaya ataupun miskin, maka Allah lebih tahu kebaikannya. Kaum muslimin sidang pendengar rahimakumullah. Nyan apabila geutanyoe han ék tameulaku adé teuhadab droe keudroe deungon Allah, nyan apabila geutanyoe han ék tameulaku adé teuhadab ureuëng syik teuh seulaku aneuëk, dan apabila geutanyoe han ék tameulaku adé teuhadab syedara teuh dan masyarakat seulaku peumimpin, maka bék galak-galak that jeuet keu ureuëng rayeuk teungku. Nyoe. Ureuëng awai geuplueng bak jabatan teungku. Nyoe teungku, geuplueng bak hakim. Sehingga pernah na salah sidroe khalifah Umawi bak watée nyan. Ci lôn eu keu lôn peugah inoe. Bék ateueh lôn eu, lôn sikat lôn eu. Haba lôn deungoe. Salah sidroe khalifah Umawi, gobnyan ingin memilih di antara dua droe ulama tabi'in untuk menjadi hakim di Baghdad, di Irak. Maka geuhilah dua droe ulama bak masa nyan. Nyang sidroe Ilyas Al-Muzani teungku, nyang sidroe teuk Muhammad. Geukheun lé khalifah, salah sidroe daripada awak droe dua keuh harôh jeuet keu hakim di Baghdad, di Irak, han jeuet han. Meubingong teuk ureuëng nyan teungku. Karena ureuëng awai memang hana galak jeuet keu hakim. Padahai hakim bak masa nyan cukup that mangat teungku. Rumoh ibi, gaji le, moto mewah meunyoe basa geutanyoe jinoe. Tapi ureuëng awai han tem, pakon? Geutakot, geutakot salah huköm, dosa. Dosa, nuraka teungku. Nuraka. Maka geukheun lé Muhammad, "Wahai khalifah, na lôn. Neupiléh si Ilyas mantong beujeuet keu hakim, pakon meunan?" Karena Ilyas nyan leubeh hayeue daripada lôn. Ureuëng hayeue layak jeuet keu hakim, wahai khalifah. Oh, nyoe cit. Oh, han jeuet meunan, han jeuet meunan, sot Ilyas. Kiban cara meu'en sigoe tak langsong putôh, han jeuet meunan. Wahai khalifah, kiban. Meunyoe droeneuh peureulée teupeu soe di antara lôn dan si Muhammad nyan nyang leubeh hayeue, ha, neutanyong mantong bak ulama nyang masyhur inoe di Irak. Lagée Hasan Basri, Said Ibnu Sayyah, kon le, neutanyong bak ureuëng nyan, soe di antara kamoe nyang leubeh cocok jeuet keu hakim, nyan neupiléh. Oh, meunan nyoe cit. Dudoe geuseuôt lom lé Muhammad, han geutreun that lé ureuëng awai, geuthat ura geupeugah. Geukheun lé Muhammad, "Wahai khalifah, demi Allah, demi Allah, dan demi Allah, Ilyas nyan leubeh hayeu daripada lôn. Maka apabila droeneuh neupatéh lôn nyoe ureuëng mukmin, maka droeneuh pun harôh neupatéh sumpah lôn, harôh neupiléh si Ilyas nyan beujeuet keu hakim. Dan apabila droeneuh neuanggab sumpah lôn nyoe sulet, dusta, maka lôn hana layak jeuet keu hakim. Pakon meunan? Kareuna lôn ureuëng sulet. Ureuëng sulet pane cocok jeuet keu hakim, wahai khalifah. Hai droeneuh pih that gura. Ah, nyan ka beutôi. Maka bak watée nyan geucok keusimpulan lé khalifah, geuangkatlah Ilyas Al-Muzani jeuet keu hakim di Baghdad. Nyan ureuëng awai. Geutanyoe jinoe ka meunan. Meutamah hai tapeubuet, meutamah keunan tahok. Pakon? Eh, Umirah. Bak eh, Umirah. Ah, hana neudeungoe lé, ya? Kan hana deungoe, wa treun. Nyan nyang keuphon. Nyan nyang keuphon. Nyang keudua, adé ngon Allah. Adé ngon Allah kiban. Allah nyang ka geupeujeuet geutanyoe. Allah nyang ka geupeulihara geutanyoe. Di saat tapeubuet sipeubuet, na teuingat keu Allah. Seumbahyang, puasa, zakeuet nyang ka geupeundakkan di ateueh geutanyoe, na tapeubuet. Meunyoe na, beurati geutanyoe na adé ngon Allah. Maksiet, bèk jiôh tapeugah teungku, yeh langsa. Nyan cit neujak lam nanggroe droe teuh, cit neujak sigoe langsa, meunyoe harôh rupiah nyoe. Nyoe. Ukuran watèe takalon aneuk inong isok lé 10 bulan. Meutamah tapet nyang droe teungku, meutamah geuthon, geuthon droe keu geutanyoe. Nyoe. Watèe taeu meulikot, oh mah, kon meu'en. Meulikot. Watèe taeu meukeue lagèe buang nyan. I Sabang, i Sabang meunan ku. Ija awak Inggréh ya adé Kak Nah keunan. Ija awak Turéh ya adé Kak Fatimah keunan. Ija awak Hollywood keunan, kayak tanyoe teuh awak-awak keunan. Peue pasai, ha? Hai, peue pasai? Ka pana aku nyoe. Nyang ubena buet maksiet nyang na dalam nanggroe geutanyoe, nyang teungoh geutanyoe peubuet siuroe-uroe nyoe, nyan meucerminkan bahwa geutanyoe hana adé ngon Allah. Kaum muslimin sidang peudeungar rahimakumullah. Nyan jinoe na nyang ka kureueng warah lom, Jakarta. Kaya peugah Al-Qur'an nyoe hana adé teuhadap ureueng inong, Teungku. Al-Qur'an, dalam Al-Qur'an ureueng inong hanjeuet jak keunoe, ureueng inong hanjeuet jak keudeh. Dalam huköm Islam ureueng inong hanjeuet pakék nyoe, ureueng inong hanjeuet pakék jéh. Nyan tapreh-preh dua uroe teuk di Indonesia, bèk di Aceh, di Indonesia. Azan-azan hai binéh Teungku, pakon meulanggar HAM. Nyan ureueng lagèe nyan sakét, Teungku. Ureueng sakét payah tabi ubat. Ubat hana meumada lé, ubat bak apotek. Putra si ubat nyan, tukok u jambu bangka bak rueng nyan. Nyan insya Allah, uroe nyoe keunong baroe ka puléh, Teungku. Nyoe kupeugah. Maka tanyoe ureueng Aceh kiban cara tapeutheun kaidah uroe nyoe. Neutagong tumpo beuleu-leu, Teungku. Apalagi jinoe ka na apam online. Hana hék lé tagong tumpo di Aceh. Tinggai sediakan HP Android saboh, peugöt email, tamong rot Play Store, download apam online. Selesai masalah. Hana hék. Na neudoh apam online? Hana. Udah ura tu. Nyoe kon apam nyang peugöt lé nèk tu geutanyoe jameun, Teungku. Nyoe apam meusalop, meusalop babeh apam nyoe. Meukuah kuhèe. That ura. Maka nyoe peusan daripada ulôn tuan, Teungku. Nyoe peusan, nyoe peusan, nyoe peusan. Nyoe deungoe beutôi. Tajak dum ho jeuet, tapimpin dum peue jeuet. Nyang bèk tuwoe teuthat sikap adé beuna bak tanyoe, Teungku. Kareuna nyan mandum akan geupeutanggong-jawabkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka nyoe kheueh nyang dapat ulôn sampaikan. Leubeh dan kureueng ulôn tuan lakèe meu'ah. Seulaku keusimpulan, setiap geutanyoe nyoe akan jeuet keupada seurang peumimpin dan akan tapeumaju putra mantong nyang ingin tanyoe pimpin. Tapi untuk tapeumaju saboh-saboh peukara nyang tanyoe pimpin nyoe, teuleubeh dilèe beuna sifeuet adé bak tanyoe, Teungku. Dan adé nyan akan teucapai apabila huköm nyang tanyoe teutapkan dalam saboh-saboh nanggroe kon deungon huköm Allah. Kareuna Allah adalah zat nyang paleng adé, maka geutanyoe pun harôh tameulaku adé ngon Allah. Adé ngon Allah peubuet suroh peujiôh teugah, nyang larang Allah mubèk takeureuja. Nyan adé ngon Allah. Taudép lam donya, tabeurhubungan ngon manusia, surah teukeudi jeuet tanyoe keupada seurang peumimpin teuma. Nyan pun harôh na sifeuet adé. Adé ngon umat tajak beulaku linggang, tapinggang meulaku ija. Tangui meulaku tuboh, tapajoh meulaku atra. Nyan apabila atra nyan kana bak jiwa seorang pemimpin, maka insya Allah putra mantong nyang dipimpin akan trok kiban nyang hajat. Amin, amin ya rabbal alamin. Gunong Geurutée ka singét siblah, jimeulhö gajah ngon cangguek purée. Meunyoe haba lôn nyoe na nyang salah, jaroe dua blah meu'ah lôn lakée. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.